Böyle çektim. Şöyle. Böyle çekmiş olmaz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi köpekleri sevmeye gidiyoruz. Arkadaşlar maalesef yüzümü gösteremiyorum. Belki bir gün şöyle çekeyim. Tam yüzümü gösteremedim. Zeynep çekiyor arkadaşlar. Köpekleri çekecek kişi o. Evet, çok tatlı. 2 tane yavru köpeğimiz var bizim aklımda. Sonra onları çekelim dedik. Kardeşim de aşağıda. Hadi gelelim. Burada Zeynep'in evinde değiliz. Benim evimdeyiz. Beyaz köpek de çıkmış. Göster bakalım. Merhaba. Bu birinci köpeğimiz. Gelin. Şöyle bahçeyi göster Zeynep. Bahçemiz böyle. İşte şuralarda güzel yeşillikler olan bir bahçe. Gelin koş. Biz de geliyoruz. Göstereyim. Video çekiyorsun. Bak şuraya çek. Merhaba. Hadi gelin. Yok. Çok tatlı. Ay. Hadi sen onu getir şuraya. Çık hadi. Çık hadi. Çık. Onu birden vurun. Hadi gel. Ay. Ay geliyor. Hadi çık. Gir. Zeynep çık. Gel hadi. Zeynep kapıyı kapatın. Hadi gel. Canım. Abla gel. Çek. Abla gel. Hayır. Abla gel. Onu rahatsız Abla, etmek gel. yok. İkinize Gel. de korunma yeri yaptım ya. Hoş geldin. Ay buldum. Bu birinci köpek. İkinci. Kangal. Bir şey yapma. Hayır. Tamam. Arkadaşlar kameraman korkak çıktı. Hayır. Gel. Buraya gelin. Hayır. Ben buraya gel. Hadi otur şuraya. Otur. Siz buraya gelin. Zeynep otur yoksa bu seni kovalar. Tamam mı? Onu buraya getirin. Baba yardım. Dur. Otur Zeynep. Otur şuraya. Nasıl? Otur şuraya oturacağım. Oturursun ısınmaz. Hayır. Gel şuraya. Ben dışarı çıksam. Hayır. Ben videoda ben de var mıyım? Hayır. Sesin duyuluyor ama arkadaşlar. Tuvaletini yap. Ay geldi. Şuraya gitmeden. Ben dışarı çıkayım. Gel yanıma gel. Arkamdan köpek geliyor. Dur güzel şey. Ama yardım etsene. Dur. Otur. Gel. Dur otur. Şuraya git. Şuraya oturak var. Tam şurada oturak var. Gel. Yanma gel. Gel buraya gel. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Tamam. Çık dışarı. Dışarı çık. Gel. Çektin mi? Evet. Dur. Yüzümü çek. Arkadaşlar az önce köpek bizi kovaladı. Hadi gelin öpüp köpeğe. Bence o kovalamaz. Hala bize bakıyor.
koşuyor. Arkadaşlar bakın. Bak kaçıyor. Ama çok kötü. Öldüm. Çok kötüydü. Ah. Ay bu hasta oldu. Emin değilim. Daha fazla köpeğe dayanamam. Gel. Bu hasta. Gel canım. Gel. Ah.